sekali, baru payung saya, bukan payung jumbo, payung standar saja. Kita di samping mall ini. Kita jalan sekitar 10 menitan. Nggak jauh kok, cuma agak pelan jalannya kalau hujan. Kita mau jalan dulu. Saya sebenarnya sudah bikin video dari tadi, tapi saya lupa pencet. Jadi saya ngomel nggak ada. Kita harus jalan pelan karena hujan. Di belakang sana nanti saya mau pergi. Tinggal lagi cuci kaki. Mereka itu para pejuang rupiah, karyawan toko semua. Semangat walaupun hujan deras. Sudah banyak yang buka. Jalan pelan-pelan karena air banyak. Pelan tapi pasti ya teman-teman. Sudah reda, alhamdulillah. Sudah reda hujannya.
Kita jangan seperti semut karena hujan deras. Tapi saat ini sudah mulai agak reda. Di mana tuh tempat jalan, Pak? Depan Toyota. Kita sudah sampai ke dia tempat kerja saya teman-teman. Tidak ada angkot-angkot. Dua penjaga pintu. Mudah-mudahan jalan tol ini tidak banjir. Belum ada yang datang. Ternyata sudah sampai. Semuanya sudah basah. Tas saya basah. Tempat bekalnya basah tidak, lumayan basah juga. Sudah buka. Sisa tempat kita belum buka karena bos jauh tinggalnya. Hujan deras judulnya hari ini. Di rumah saya tuh nanti kerja pasti kerja bersihkan, disiram air sabun dulu tuh lantainya baru kita sapu. Nanti dipel. Sudah datang. Sudah jam 8 lewat ini. Tapi belum ada orang yang datang. Tukang parkir sudah datang juga. Dia sangat rajin. Semuanya sudah buka kartu.
Udah dulu ya teman-teman video saya mau cuci kaki ya, begitulah. Oh, vlog Mama Rehan kali hari ini. Jangan lupa subscribe, like. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.